yr enillydd pyrnu oedd y gaseg cob. Ond fe gawn ni weld, felly beth byddach yn newydd yn bwyty. Mae yna ferniad newydd yn y tŷ, so gallai fod. Ie'r gwad newydd. Mr Tim Wiggett yn beirniadu y bencampwriaeth mewn llaw. Ac bencampwriaeth mewn llaw, fel yn ni'n sôn hefyd, yn cymwyso. Nifer wedi noddi y gystadleuaeth yma'r bencampwriaeth yma dros y blynydde. Ond y grŵp cydi o Gastell Nedd sydd bellach yn noddi'r gystadleuaeth. A dyna pam mae'n cael ei galw yn bencampwriaeth mewn llaw a cymwyso y cydi. Wedi wir, mae wedi bod Lloyds Bank a ymlaen. Mae yna digon o arian wedi mynd mewn i'r gystadleuaeth hyn. I atgofio, wrth gwrs, blwyddyn diwetha yr enillydd y gystadleuaeth hyn oedd yr march adran B o'r iseldirodd Stwjyshof Escudo. Eleni fe fydd cystadleuaeth y cydi a sioe ceffyl y flwyddyn yn cael ei gynnal yn yr NEC yn Birmingham, a hynny yn mis Hydref. Mae'n siŵr bod ti wedi bod yn y sawl gwaith, Rob? O, wedi bod yn y sawl gwaith, o dwi. Awyrgylch arbennig? Ydy, mae fe'n brif bencampwriaeth y tymor i gyd i bob adran. Ydy, a mae fe'n dymlad da i fod na, tipyn o gamp i fod na. Odi, mae'n wythnos bach eitha da, dim bod fi'n gwerthu fe. Ond welwch chi bob ceffyl y cyffle gorau yn y wlad yn cystadlu fyna. Wyt ti wedi bod yno yn cystadlu ac yn edrych? O dan gyfrwy, odo. Wedi bod digon llwyddiannus dros y blynydde. Odo. Beth wedi ennill, ond digon apus i fod na. Da iawn. Mae'r het i ffwrdd? Mae'r het i ffwrdd. Pwy sy'n mynd i fyna hi? Ble ti'n credu, Rob? Mae'n edrych ar y riding pony wy'n credu, yn farn i. Dyma fe, Herons Hill Tiger Lily, caseg fagu, fel marchogaeth plant yw hon. O'n i'n gweld Tim yn edrych a pipo arno hon sawl gwaith, ond gewn ni weld, mae'n cerdded mas. Falle bod e ddim cweit wedi plesio ddi to. Odi, mae'n disgwyl fel bod i'n mynd mas i sefyll yn ganol y cylch. A perthog yna mai y coben Gymreig yn is bencampwr, y ca mewn llaw. Wrth gwrs, mae'r gaseg sydd tu flaen i ni nawr wrth ennill brif bencampwriaeth mewn llaw y maes. Gan bod i yn geffyl ifanc, mae hi'n cael y tocyn bach air hyn i fynd mlaen i gystadlu yn y gystadleuaeth cydi yn sioe ceffyl y flwyddyn am yr anifel ysgafn gorau mewn llaw o'r wlad hyn, y flwyddyn hyn. So bydd na wen mawr achos mae fel double whammy yma heddi i'r gaseg fach hyn, Herons Hill Tiger Lily. Yr olygfa chi'n gweld o'ch blaen chi nawr ar ôl hir bendroni. I ni yn gwybod pwy sydd wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth mewn llaw yma yn y sioe yn Llanelwedd ar gyfer y flwyddyn 2019. Mae yna dipyn o chwys fyny, ond mae wedi gwneud ei waith yn ardderchog a llon gyfarchedig gwresog i'r gaseg Herons Mill Tiger Lily yn eiddo i Miss Macmillan yn ennill y bencampwriaeth mewn llaw ac felly yn naturiol yn derbyn y cydi ac yn cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn mis Hydref.
Well, we'll probably stop and then start. Mae yna dipyn o chwysu wedi dod yma yn y prif gylch y prynhawn yma. Mae yna dipyn o chwysu wedi bod yma yn y prif gylch a'r brynhawn ddydd Iau. A'r haul yn parhau i wenu, a gwenu hefyd fydd y teulu yma sydd yn berchen ar Herons Mill Tiger Lily, llongyfarched y gwresog i'r perchenog Miss Macmillan. Yn dod i'r brig, yn ennill pencampwriaeth mewn llaw, ac felly yn naturiol o ennill y bencampwriaeth yma yn cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn 2019 ym mis Hydref. Fuodd na gystadlu, fe fuodd na feirniadu, ac yn y diwedd fe ddath y penderfyniad. Mae dyma'r ceffyl sydd yn ennill y bencampwriaeth arbennig yma mewn llaw yn Llanelwedd. Llongyfarched y gwresog i Herons Mill Tiger Lily yn eiddo i Miss Macmillan, ac o ennill y gystadleuaeth yma a'r bencampwriaeth mewn llaw yn naturiol yn derbyn y tocyn air yna i fynd ymlaen i sioe ceffyl y flwyddyn yn mis Hydref ac yn sicr yn ffefryn gyda'r criw fan hyn yn y prif gylch. So